Evet dostlarım, bugünkü ağaç dallarından yaptığımız köprümüz bitmiş bulunmakta. Tam doğa yakışır bir köprü oldu. Hiçbir çivi çakmadan iplerle ağaç dallarını birbirine bağlayarak bu şekilde bir karşı tarafa geçeceğimiz bir köprü elde etmiş olduk. Suyumuz her ne kadar az aksa da karşıya geçişlere zorluk yaşıyordum. Ama şimdi bu köprüyle birlikte daha rahat bir şekilde ağaç toplayabileceğim, ağaç dallarını toplayabileceğim. Şimdilik yemek zamanına geçebiliriz. Karnım çok kötü acıktı arkadaşlar. Burası benim önceden ilk yapmış olduğum barakam. Hemen aşağı tarafına da işte köprüyü yapmıştık. Buraya güzel bir yaşam alanı yapmaya çalışıyorum. İnşallah başarılı olabilirim tabi. Gelip insanoğlu buraları yıkmazsa. Şimdilik bu kadar. Şimdi yemek faslına başlayabiliriz. Bunları evden getirdim. Yağış olduğu için burası. Bunlar bayağı ıslanmış. En azından kuru odunları biraz tutuşturayım da daha sonra ıslak odunları atacağım.